Parski li napa normal ki inn fini ariv enn mwa, zordi bann kamarad travayer pena saler, pa kapav amenn rasion dan lakaz, e osi ena sertin bann kamarad ki finn bizin anvoy zot madam kot boparan e zanfan, parski zot pa pe kapav viv zot lavi. E mo panse ki si zordi ena enn solidarite otour bann kamarad lisansie de la CWA, mo krwar bann Morisien pa kapav res insansib a sa problem la. E sirtou le gouvernman, ki bann travayer pe reklame, li pa lamer a bwar. Zot pe reklam selman zot travay e zot gagn zot lavi trankilman, parey kouma lezot e bann dimoun dan sa pei la. E nou kone, nou, o nivo sindika, nou konba pa pou aret la an se ki konsern sekirite danplwa. Nou konba, li pou kontigne. E osi kouma inisialman, mo finn dir ki an pasan, mo finn komant lor mo larestasion osi. Mo larestasion e mo finn al mem prizon Beau Bassin, se enn minis ki par deryer sa. Sa, biensir, nou pou pran sa an konsiderasion apre, parski nou, nou konsidere, mwa, mo konsidere se enn vandata politik. E seki mo pe dir la, li de sours dign ki mo finn kone e apre mo arestasion. Or, le konba pou ki lavi bann dimoun vinn pli meyer, li pa pou aret la, e dayer bann kamarad inn dir li, lamem mo fier ki otour de mwa, mo kapav dir preske tou federasion e konfederasion finn pa'nn res insansib a sa problem de bann travayer la. Kot lagrev finn koumanse exakteman a midi. Enn delegasion di Konsey de Sindika finn desann, e sorti MLC inn vinn la. E nou koumans lagrev la ansam. Bon, mo rekoumanse. Ale, efektivman, enn delegasion di Konsey de Sindika ki regroup set konfederasion ek trwa federasion, finn aport so soutien a kamarad Atma Shanto ek le set grevis. Nou finn sorti 11 er edmi depi biro MLC e nou finn fer lamars, nou vinn isi e nou vinn rant la exakteman a ler ki lagrev inn koumanse a midi. Mintnan, nou pran enn desizion isi mem ki nou pe al ver enn komite de soutien, kot nou deza ena set konfederasion ki manm di Konsey de Sindika, e plis nou pou rod bann lezot bann kamarad ki pa pou vini, e nou pou fer zot sign enn petision kot nou pou demann la reintegrasion de sa 150 travayer ki finn lisansie la, le pli vit posib. E sa, se selman le Premie Minis ki kapav pran enn desizion. Alor, azordi, nou pou fer rediz sa. Demin lapremidi o pli tar, nou pe fini fer tou bann konfederasion, bann federasion sign sa let la. E nou pou marse depi la, nou pou al Government House, nou pou al soumet sa avek le Premie Minis.